Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев ҫӗршыв шайӗнчи медиакӑтартусенче пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ. Сӑмахран, Петербург политики фонд тата тӗрлӗ тытӑмри экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, республика Пуҫлӑхӗ кӗпӗрнаттӑрсен телеграм-каналӗсенче тӳрех 17 пусӑм хӑпарнӑ. Утӑ уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗн 3-мӗшӗччен вӑл 64-мӗш вырӑнтан 47-мӗшне ҫитнӗ. Олег Алексеевич пирки ҫак тапхӑрта 312 хутчен ырӑпа аса илнӗ. Ку енпе пӗрремӗш вырӑнта вара Чукотка автономи округӗн пуҫлӑхӗ Роман Холин тӑрать. Унӑн кӑтартӑвӗ 33 процентпа танлашать. Иккӗмӗш вырӑна 29 процентпа Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев йышӑнать. Иркутск облаҫӗн кӗпӗрнаттӑрӗ Игорь Кобзев 25 процентпа виҫҫӗмӗш вырӑнта. Малтанхи кӑтартуран тӳрех пысӑк ҫитӗнӳ тӑвас енӗпе те Олег Николаевпа Роман Копина ҫитекенни пулман.